Ano to? Tato. Ano to? Tato. That is a tattoo. Tattoo. Smile, Yara. Smile. Nag-makeup ka ba? Oo. Pick-up ako. Oo. Ate. Pick-up ako. Ate. Oo. Saan tato mo? Tato. Saan tato? Tato. Smile ka dito. Smile ka. Huwag kayo mo ko, hindi kita makita. Sing ka, sing. Sing. Let it go. Let it go. Let it go. Let it go. Yeah. This Dance naman. Yung isa naman na kanta. Yung isa naman kanta. Ibang kanta naman. Snowman. Elsa? Wait. Elsa? You wanna be a snowman? Sino ba si Elsa? Yung si Elsa means kumakanta. I love you, Yara. Bye-bye na. Bye-bye. See you later. Si Lola. Si miss you, Lola. I miss you, Lola, too. Lola. Hot for girl. See you next week at 7 for girl. Asan ba si Elsa? Ako! Papakita ko sa'yo sa si Elsa.